Contestant 37, Vidhi Thakkar, Shape of You. Dum dum da na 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 dum dum magapa. Dum dum da na na di da na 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 dum dum magasa. Ragir da dum da da ra di ra na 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 na. Da da gir da dum da da gir da dum da gir da dum na dum dum da na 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 di da na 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 dum. Da na di ra na gama magama pa magazani sa. Da na di ra na gama magama pa magazani sa. Da na di ra na gama magama pa magazani sa. Come now, follow my lead. Come now, follow my lead.